Nyob zoo cov niam cov txiv cov kwv tij nkauj muam phooj ywg tsoom saib sawv daws na. Los hnub no kuv los mus saib cov dab laug nyob rau sab tim pom hauv roob tshuaj na, los txog rau ntawm tsev no lawm. Peb tej zej zog toj siab ces kho kho siab nyob zoo li no. Ntuj tsaus huab nti, tsis los pom hnub ci, tsis los pom duab tshav ntuj qhov twg kiag li. Hnov tej suab ntaus riam ntaus hlau nram ntsij nrawj sab nram qab ke nram lub me nyuam tsev tawm lub ruv me me hauv no tuaj. Lub zos no yog lub zos pom hauv, yeej yog ib lub zos laus los ntev ntev los lawm. Tej niam txiv zej zog lawv kev khwv noj khwv haus nyob rau ntawm lub zos no ces yeej yog mus ua liaj ua teb xwb, liaj ces tsis muaj ua, ua teb pob kws, cog nplej pob kws xwb. No yog cov niam dab laug cov niam tais sawv daws uas nyob rau ntawm lub zos no, sawv daws kuj tuaj pab leg qav leg num. Peb tua ib tug nyuj noj, ces kuj yuav me ntsis khoom coj los ua noj, los mus xyaw rau cov nqaij nyuj uas zoo li cov uas nej pom ntawm no na. Ces kuj npaj me ntsis li no xwb. Yog yuav muab hais tias kom zoo thiab kom tsim nyog ces kuj tsis tau, tiam sis mas peb nyob toj siab ces npaj tau li no los peb lam ua li no, noj li no. Cov niam cov txiv sawv daws, tuaj nrog peb saib tias peb kev hloov pauv lub neej tam sim no nws ho zoo li cas. Sab tom ntej tom no yog qhov chaw lawv tsuav cov nqaij. Ntawm no ua tau cov nqaij nyoos tab tom noj, ntxim qab kawg. Kawg noj ntsw ntsev ntsw kua txob. Cov noj cov zoo zoo, xaiv cov zoo nkauj sab plaws no. Ntxim qab tiag tiag li. Saib saib no thiab ces yus twb los los qaub ncaug cav mob plab tsawv lawm, xav no tseem yog noj lawm thiab. Nyias noj nyias na, nyias xis li cas nyias noj nyias ntag. Cov hlais no tab tom hlais yuav npaj ua kua txob xwb thiab, ua noj ua si xwb. Cov no hau cov hau no tsis tau npaj khob ces cov siv diav ib leeg rab diav nyias cug nyias. Hau cawv tub qos nyias tiag tiag. Nyias cev nyias diav tuaj twb hau na. Nyias cev nyias diav tuaj. Qab kawg. Nyias cev nyias diav. Tus no rab mas tseem muaj quav iab hauv thiab. Muaj kua txob xyaw ib si. Muaj quav iab hauv ib si. Nyias ua nyias siav lawm. Tsis nco tsa txog rau koj kawg. Kua quav iab ntau tsov, ywg kom kuv nkaus tais. Qhov cub mas pob sim neej lawm. Rauv txhaj kws xwb. Taws rauv muaj tiam sis tsis rauv ces rauv txhaj kws no kom pob txhij tus me txav deb deb. Hlais cov taub dub no ua ntsuag coob caw nceb. Hauj lwm yuav tiav lawm thiab. Peb zaum sib tham pem tau. Cov ua hauj lwm los kuj tseem ua hauj lwm, txawm saib plig los lawv kuj ho twb saib plig tiav lawm. Peb kuj npaj npaj yuav nce rooj thiab, zoo nkaus twb saib plig tiav lawm. No no tas zog ces nyob qhov twg los sawv daws zaum vij ntug cub tas xwb. No yog uas niam ntxawm nkawd ua cov laj. Cov no tsis muaj kas xuas diav daus li hliv kiag lauj kaub. Cas mam rov qab do ntxiv. Nkawd mas saj saj saj, kuv mas kuv yeej xav nrog saj thiab os. Nej txhob ntxuav tes thiab qab ntsev mas. Ntawm no ces lawv yuav ua cov kees, kees ho yuav tsaug cov uas hmab phab las los yog hmab uas hmab iab hmab mov me no tso rau hauv cov kees kom muaj qhov iab iab kom laj laj siab na. Yog hais tias tso cov hmab no rau los mas yuav qab txawv lawm thiab. No yog lauj kaub uas hau. Aub los aub coob li lauj. No no tas zog na, teb chaws no mas tej no tiag tiag li. Yog los tau daus ces ntshe los daus, tab sis los tsis tau daus ces no nkaus nkaus xwb, yeej kov tsis tau dej li. Yuav ua ib qho dab tsi los yuav tau rhaub dej kom sov so mam li kov thiaj li yuav kov tau dej. Tib cov kwv tij txiv tub txiv ntxawm xwb. Kev ti ti tas zog, txoj kev ces mus kiag ntawm lub tsheb no rau tod lawm thiab. Tus txiv ntxawm lub tsheb ho tsav los nres rau ntawm no, tias yuav mus thauj pob kws, yuav mus thauj nplej thiab, tab sis mas ho tias los koom plig tso no ces txawm cia li los nres rau qhov no los koom plig tso ib pliag no mam ho mus. Muaj lub kaus los yog lub tsev no tsaws tso rau pem toj pem no, yuav rau mov rau pem toj pem no kom ho zoo zaum noj mov thiab. Qhov puas tas uas muab tso rau ntawm kev ces kuj tsis zoo, zaum thiab tsheb lawv cav yuav khiav khiav mus mus los los. Twb rau mov rau sab nraum no lawm, kuj muaj cov poj niam lawm thiab, ces yuav rau sab nraum no rau cov poj niam thiab cov txiv neej zaum rau sab nraum no. Yeej kuv zaum sab nraum no, kuv zaum sab nraud. Tij, coob los coob coob kawg thiab. Lawv muab lub khaub ne tseem hauv tej hlawv na. Rau tau rooj lawm, peb sawv daws los pib zaum noj mov lawm na. Kuv tias haus rau koj, koj twb aws no ne. Tus tub los tom qab, peb noj mov me ntsis tab sis mas nyuam qhuav los txog no. Noj mov ntag. Cov niam tij lawv sawv daws ua txawm nyob. Ua plig rau tus tub me, lub kaus mom dhau tawm ntej tau. Hnub no nws tsis tau puv hli, nws tsis tuaj, ib nyuag mam nqa hlua mus. Loj loj me me, ntev luv luv, loob no los. Yus muab rau yus tus xwb sis lawv cov tus tub siab ces yus tsis muaj nyiaj rau yus tus me nyuam kav liam no lawm. Tsev yim nyob tej ua plig na. Yog tus twg uas hais tsawg tsawv no ces mam tom qab los rau. Yog a xais thaum no ntag yog. Yus. Kuj tiav me ntsis lawm thiab ces cov niam cov txiv ib co kuj mus vaj mus tsev lawm, tshuav peb ob peb leeg ob peb tug hauj lwm tseem tsis tau tiav, tseem tshuav tseem txeej xwm qhov me ntsis thiab ces peb thiaj li ho tseem zaum tseem tsis tau sawv tsum hauv lub rooj. Nyob rau sab nraum no, tus npaj yuav mus tsev los npaj mus. Ib tug dab laug nkawd ho nyuam qhuav tuaj txog thiab no, txiv Xim thiab txiv Nplooj no tab tom ho npaj yuav mus no. Npaj zaws mus tsev thiab.